Leitung biakna nam 11 a om lakah Khristian biakna a tumdang, a piandang, a lamdanga a bawl thawhkikna. Tua thawhkikna a pankhia masa, gah masa Topa Jesu thawhkik ni tuni-in ah gam sung gam pua online a a na ngai khempeuh tungah ahi zongin, hih laitaka hong kikhawm mi tawmkhatte tungah zong a thakin thawhkik thupha hong tung ta hen. Tuni-a i ngaihsut ding pen Gualzo Jesu, Gualzo Jesu, Jesus the Victor, Gualzo Pa, thu ngen dih ni. Sihna zo Topa, ka kam ka muk ah hong pang inla, nang hong paukhia in. A za mi khempeuh adingin thangahna, thamalna, lametna piangsak in ci-in na thu na la, nangma minthan nadingin nangma tungah ngapin Topa Jesu min suang ngen ung. Hong hehpih in kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. 1815 kum June kha ni 18 ni-in ah leitungah, leitung mite in a dipkhuatpih uh, tulai banga TV tawh ki-en thei lo bang i za tam ci-a a bil a doh uh gal kidona khat Belgium gam Waterloo kici munah piang a, a langkhat ah kua hiam cih leh piantitte galkap kumpipa, piantit Europe a ban a banin ka zo ding a, leitung khempeuh ka khut nuai-ah ka koih ding a ci galkap kumpipa Napoleon. Khat lamah England-te khua gam khat a uk gam sawbua gam uk khat. Dipkhua in ah kuan bang a ci tam, ka zo tam ci-in a ngaihsut laitakun gal hong man a, England galkap mangpa in ah a gam uh ah sikhau sat nuamin sikhau tawh thu puakin amau kam in ah Wellington defeated, ei kamin Wellington in a galte a cih lian leh a sikhau kisatna uh, telegraph a sikhau kisatna uh sia ci ciat in ah kizom thei lo hi. England mite dah lua, Wellington defeated, siaite amah uh a kizawi tam ci-in ah thu ngenin, tua laitakah lungsim uh a phawng la pen bang hiam cih leh, tanglai-a a lianbel Topa, nungciang a lawpna hi, nungciang a lametna hi. O God, our help in ages past, our hope for years to come. Mailam a lametna hi. Dah lel hi ngel ni ci, lametna khempeuh bei, khitui tawh Pasian a koh laitakun a sikhau kisatna uh a sia pen hong hoih kik in ah, Wellington defeated his enemies. Wellington in a galte zo ta ei cihna hong om ciangin ah, cih nang khen Pasian lungdam ung ei. Zo kei le ung, Napoleon khut nuai-ah ko Nemo Wendo naingan, nitum lohna gam a ukte Napoleon khut nuai a om ding ci-in ah Pasian tungah lungdam ko uh hi. Zanhal pen Topa Jesu singlamteh tungah hong sih ni, Good Friday, Kawlten Maha Tlau ci-a a sih ni. Kum dang kum dangin ah i biakinn ah tua mah phawkna, Topa Jesu sihna phawkna kikhop bawlin, siate in hong makai-in, tutung in ahih leh tua pawlpi min tawh bawl thei loin, ahi zongin i sia pastor pate innkuan in ah amau innkuan bawlna hong khahkhia in ah thuhoih thumanpha tampi zang a. Ahi hang Good Friday a kibawl ma, Topa Jesu a sih ni Calvary mual tungah man ing ei, tetelestai, man ta ing ei ci-a lukun a a sih leh, a kivui leh, tu a thawhkik ni, tu nipi kikal, tua sung teng nungzuite lau-in, a hi mahmah kei, lawmpa a si, si liang kenteh, kithat liang kenteh, thah dawh liang kenteh cih si suak mawk ahih man um khang a nasep ngei uh ah pai-in, leitung in ah lametna bei-in sihna nuai-ah guallel a om laitakin, tu zingsang in ah han mual a cingte in ah, tho zo ei, tho zo ei. He is not here. Hih a om kei ei, tho khin ei ci-in ah gualzawhna, tua gualzawhna upmawh thu a kigen hi lo, dandayi pongpian tangthu mai a kigen hi lo, thupiang thawhkikna na om ahih manin ah, tua thawhkikna Khristiante upna laigil, upna foundation, i phahpi, i muanpi, i gualzawhnapi, i lametnapi, tuni-in tua Pasian kiangah thala-in gen thei ding manin ah, a za ngai khempeuh zong Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Thawhkikna om kei leh maw? Korin masa a lian 15, 1 pan a tawp dong pen thawhkikna, Lai Siangtho thawhkikna thu hi a, en hun dang ciang sim sawm loin hanmual ah, siphual ah i sim a, sim lehang lamet ding, lametna tampi hong guan hi. Pawlkhatte in thawhkikna om kei a ci, thawhkikna om kei leh Jesu bang a thokik ding hiam? Jesu thokik lo hileh kote thuhilhna sawltak Paul in ah bang man ding hiam? Thokik hi, na gensuk bang pumpi tawh na gen, na gen ah, a tawpna dena i chairman nu, siamah nu hong sim Lai Siangtho a nunung penpen a gualzawh nading pen sihna hi ci-in ah, sihna tunga gualzawhna na na gen hi. Lai Siangtho kan thukante in ah bang na ci uh hiam cih leh, Easter thawhkikna in ah Easter globalized the gospel. Tapidaw ta ding bek hi nawn lo, Judah ta ding bek hi nawn lo, leitung buppi a dingin ah global, leitung buppi a takbalung, leitung buppi a ding suahta hi. I up le i up lo thudang, i san le i san lo thudang, ahi hangin ah hih thawhkikna in ah Christian gospel pen leitung buppi ah suaksak ta hi ci. A gen laina uh ah tu zawh ni 50 ciang i bawl ding Pentecost, Kha Siangtho kum pen. Pentecost makes the gospel international. Judah mi ta bek hi nawn lo, kua bek hi nawn lo, a pau khempeuh kitel uh ahih cianga international naingan taka biakna suah hi. Hong gen pha ning. Easter in ah tu laitaka i zakzak globalization, Easter thawhkikna in ah Khristian biakna gospel pen leitung bup huam a huam biakna hisak a, Pentecost in ah minam khempeuh kampau kibang lo, kampau kilamdangte adingin ah gospel ahihna lakkhia hi ci. Tuni-in ah bangci banga thokik hiam cih Korintu masa a lian 15 simsuk lehang na na gen a, khatna pan sagihna ciangah a nungzuite tungah a kilatna, khatvei le Thomas, nungzui Thomas om lo kala kilatna, tua ciang Thomas om a kilatna, a nungzuite tungah tu le tu in kilang a, tua khit ciangin a thu um mi 500 valte tungah kilang a, a sanggampa James, James tungah kilang a, hia Emmaus khualampi a tawn khualzin nih tungah kilang a, Paul in ah, a tawpnate kei kilawm lopi a, suah hun a zong a suak lo, tapidawte a bawlsia, kei tungah zong hong kilang hi ve aw. Muanlah ding hi lo hi, ci. Tua ahih man a masa penpen in ah Topa Jesu a thawhkikna pen a thawhkik khit cianga a kilatna, a thawhkik khit cianga kei thokik hi ngei. Sawltak nungzuite na gen un, Galilee gam mual tungah na ngak uh hen. Van a kah dingteh mangpha khak nadingin mual tungah na ngak hen ci-a ngak dinga pai uh leh amah na tung masa a, emaw, Pasian nasep dan hong nungzui le hong ompih bek hi loin i mai-ah na paikhol Pasian hi. I tuah ding mai kumah, mai sawnah i tuah khak ding, i mimal nuntakna ah, i minam nuntakna ah, i gam nuntakna, leitung nuntakna ah a na paikhol Pasian. Hong tonpih bek loin hong ngakkhol. Tua na ngakkhol i zakzak, Mate 28 ah note vak kawikawi unla leitungah lungdamna thu gen un. A nunung pen ama hong vaikhakna, tua pen tuhun ama van kah khit a kipan Khristiante sep masak ding pen His last words, our first concern. Ama dinga a nunung pen hong vaikhak pen ei Khristiante a dinga i masak pen ding lungdamna thu na gen un cih mission i masak pen ding ahihna. Tua ahih manin a masa penpenin a thawhkik khit a a kilatna. Sawltak Paul a nunung penpen kei kiang zong kilang hi. Uplah ding, muanlah ding hi lo hi ci a genna. A nihna ah Topa Jesu sihna pana a thawhkik ma-in amah pen Pasian thu tangkopa, lungdamna thu tangkopa, a genpa. Ahi hang a thawhkik khit teh thu le la hong kilumlet in ah tangkopa hong hi nawn lo, amah pen tangkopa, a kitangkopa. I Zogam tangkopa le tangkopa kibang lo hi ei. Mangten, the proclaimer, has become the proclaimed one. Ama thu kitangko ko pen sihna pan a thawhkik takteh, aman tangko nawn loin ama thu a thawhkikna, a nasepna, a na lamdang bawlna, a cina damsakna, misi a thawhkiksakna, ama nasepna pen amah tangkopa, ama thu a kitangko pa hong si. Tua ahih mana ama thu a kitangko theih nadinga van a kah zawh kum 20 sungah a ciamteh uh, a kam uh a kigen teng uh laibu a na at uh inah, Khrih 文獻, Mate, Marku, Luka, Johan, Jesu tangthu, Jesu thu ki-atna, a nasepte a ki-atna. Tua ahih manin a nihna a thawhkikna pen tangkopa khim lai, ama thu a kitangko tangkopa hong suak hi ci. Le a thumna ah leitunga a vak lai, a nuntak lai inah nipi a tan pen Judah mite nipi Sabbath, tunin ci leng Sani ni mah tawh Sabbath hi a. Ahi hang hong thawhkik takteh Sabbath tang nawn lo inah nipi kal khat sungah ni masa pen Sunday hong tang uh hi. Korin masa lian 16 ah Paul inah, kong tun ciangin Jerusalem mizawngte huhna khon tawm a kul lo ding inah, Sawltak 20 sungah ni masa ni a na kikhopna uh ah na na keng un. Mangmuhna a lian 1 a neu 10 ah Topa ni. Lai Siangtho na kici ngei lo hi. Topa Jesu sihna pan a thawhkik, tua thawhkik ni a tan uh Sabbath hi loin Sunday, Topa ni, Topa ni ci-in na tang uh a. Aw, thawhkik ciamteh ni hi. Tu dong mah inah thu i nget ciang inah Topa na thawhkik ni inah i cih pen i khialh loh dan. Thawhkik ni, ni sagih lakah ni masa bel ei a tang hi hang cih thawhkikna ciamtehna. Tua khit ciangin ah bang hong om lai hiam cih leh, pawlpite in ah, thu um mi tawmcikte in ah a thawhkik khit ciangin ah hong hansanna hong nei uh hi. Peter in bang ci, Jerusalem biakinnpi ah, ko ahih leh ka zak uh, ka muh uh thu gen loin om thei lo hi ung, gen ding hi ung, ci-a hansanna hong nei ta hi. Tua ahih manin ah hih thawhkikna in ah Khristiante a dingin tangtawng pan a kipan camai uh in, i phuahtawm zong hi lo, i mawh zong hi lo, a piang thu a na kikhel to, a na kipeh toto hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Bangci bangah Topa Jesu thawhkikna in ama umte tungah na sem hiam cih leh, thu thum a vangliatna, a gualzawhna, gualzo Jesu a gualzawhna. A masa penpen in ah amah langpan kumpite tungah gualzo hi. Mangmuhna lai i sin, Mangmuhna Lai Siangtho i sin hi a, Tapidaw bawlsiatna AD 95 in Domitian, 64 in Nero, Tapidawte si lei tawh hel a, ganhing gilote kimawlna zang a bawlsia. Ahi hangin ah 313 ciangin Constantine kumpipa tapidaw hong suakin hih Khristian biakna pen a gambuppi ah gambup biakna dingin vaihawmin, ahi hang ama a sih, ama om nawn lote Julian kici Roma kumpipa in ah 360 ciangah, hih pen khel keng leng hoih inteh, Khristian biakna gambup biakna hi kei henla, Roma kumpi biakna mah gambup biakna hi hoih ding hi ci-in khel kik tung a, ahi zong a khualzinna mun khatah a ci hong na-in tho zo nawn loin a kam a kingak bek a om ciangin a thugen pen bang hiam cih leh, maw Nazareth pa, Nazareth pa ci se hi. Simmawhna mah tawh i khua, i khua khawng nang tua pa hong kici teh i koi tawh hiam khat nop lo viau hi. I min hong lo buang lo a, tua pa ci sese a khua min a lo hi. Maw Nazareth pa, hong zo taktak ci e. Kong langpan na phang kei a ci mah hi ngei sia. Tokai kik hi. Gen kik hi. Tua bang mah in ah leitung khang tangthute en lehang tapidaw thu bawlsia, tapidaw biakna sucip a, suniam a, beicip a, a koih nuam kumpi gilo tampi tak piang a, ahi hangin ah a tawpna ah amau guallelhin Jesu mah a gualzo hi ei cih. Tua bang mah in ah a gamgam ah, a munmun ah Khristian biakna simmawhna a thuak hangin ah gualzo teitei hi. Tunai tu sung teng vakkhiat theih loh tawh lai peuh ka simsim leh ka simkhak khat om e. Tua pen bang hiam cih leh Khristiante in la i sak, tu dong mah zong sang e, ko sang naupang lai bang kisa phadiak in ah, tua pen bang hiam cih leh, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. Singlamteh ka mai-ah, leitung ka nungah, kik nawn lo ding, kik nawn lo ding ci. Tua la a piankhiatna hong gen uh e. Bilbel hi i gamkiang Assam gam sung pana mi khat tapidaw suak in ah, a khuatu in tapidaw suak ken, nakpi a kho, kho zo lo. Tapidaw na suah leh na zi na tate ko salam koih ding hi ung, koih. A tawpnate that mai uh e, a zi a tate. Ahi hang ama khensatna pen, I have decided to follow Jesus. Jesu nungzui dingin ka kipan ta. No turning back. Kik nawn lo ding, kik nawn lo ding. Khristian biakna maw, nuam ngingei a, a piang hi peuhmah lo. Tei le nam lakah sisan naisan luang a, a na khangto biakna. Ahi hang a tawpna gualzo hi. Khristian biakna gualzo hi cih tua i phawk ding a ding. A nihna, Jesu gualzawhna in ah leitunga thupiang, thusia lasia, thunawngkai lanawngkai, natna satna khempeuh tungah gualzo hi. Gualzo. Thusia bawl nuam tampi, gam khat le gam khat sutuah a, a kikapsak nuam, naingan yaya a bawl nuam tampi, A tawpna teh amau tungah tu. Tua bangmah in ah nat le sat zong tu laitak diakdiak uh lau thawng pia. Lai a siamten diksa bilbel cih mah kikhawm nuam lo teng tun biakinn kikhop thei lo ahih lam thei uh in, mailam thei lo hong hoih ngel in teh ci, ci ai maw. Tua bel Pasian thu zong lamen hang. Ahi hang thusia lasia nat le sat tampi a palsat upna. Kumpi Nihna a lian 2, a neu 20 ah, Elijah kamsangpa vantungah kilak in, ama zalaih dinga Elisha kiangah Israel mite hong pai uh a, ko khitah ka khua uh nuamsa mahmah napi ungin, ka tui nek uh hoih lo ahih manin ah, ka gam ka lei uh a singkung lopa zong hoih loin, tua bek hi loin ah, naupai ka om ciangun zong hoihtakin nau nei thei loin, nau tolh om pahpah hi ung. Elisha in, koi dih uh leh ci tawmkhat hong la dih uh, ci lai-in ah a tuinak uh ah a khiat leh, tua tui pen tui hoih suak a, nau tolh cih zong om nawn lo. Gam le lei singkung lopa kisuan thei lo cih zong ci om lo, gam nuam, gam hoihpi suak hi cih mu hi hang. Lau mah nge, thautanga kikap loh buang dingin ah mi tampi tak, mi tampi tak nuntakna hong susia, pulnatna, pandemic, a gamgamah, a phualphualah, TV bang ngai leng Tedim hi pahpah, i khua hong minthang, i gam hong minthangsak nong hi ei. Te Chinpi ne Tedim miu a cin. Tu laitak i thuak, i zahuai, i lelh laitak hi. Ahi hang Pasian in hong nusia lo ding hi. Sem nuam peuhmah maw, i tuinak ah, ahih kei leh i zatui lakah, i an lakah bang khat Pasian hong koih leh cidam ludam a, thahat ngalhat thei. Pasian thupha i san nading lampi zong hi thei mai hi cih leh, hih vai tawh kisai-ah pulnatna Khristian ten bangci do ding cih article khat ka at a, tua sungah ka helkhak loh pen, ka lungnop loh pen bang hiam cih leh, hih natna ngahte i gim neihkhak, tanglai-a miphakte kikoih banga, tua miphakte maw, a pai uhte zong mawk pai loin, unclean, unclean, mi siang lo hong pai ung e, mi siang hong pai sia, mi khempeuh in a ot theih dinga, tua zah donga gim neih khak lo ding. Hih pen mawhna dan zong hi lo, a piang thei huih laka a piang a tuak kha zong a dam thei. Tua ahih manin ah Zomi Khristian u le naute aw, i kim i pam ah hih bang natna ngah kha om leh lipkhapin tuambawlin, tanglai-a phak, Lai Siangtho lui hun sunga phakte a kikoih bangin lipkhap kei ni. I kidop ding man, i kinai loh ding man, i maituam ding man, ahi hang i lungsim tawngah hihte, hih kaptel khuate, hihte tua bang hi ci-a, tanglai-a dawi nei, kau nei banga i ngaihsut khak loh ding, thu i ngetsak ding, tha i piak ding, hong dam ding, i mi i sa gim nei kha kei ni cih. Pasian in ah hih bang na nengnengte, haksatna nengnengte a zo Pasian. Tun zong a hang i theih nai loh man bek in, bang hang hiam ci-in thei lo. Hong kithei le maw, bang hiam khat tawh hong mai ding hi leitung. Tulaitak bel America bangin ah tua sang tamzaw si thei ding hi hang. Trump a tunga thusim kei lo tua nasenteu virus tun tua ci lo. A tinga si thei ding hi hang. Kidawm un. Kidopna, tua banah kikhualna. I kim i pam ah hih natna hanga cimawh a neksam taksam meikhu paisuakte enkhial kha kei ni. Thawhkikna in tua lametna hong guan hi. Tua lametna hong guan hi. Hiah Sia Tuang om e. Pa pen sap pan tawlnga hi cih leh mun khat pana hong phihkhia zel. Nasep nading, Pasian nasep nang. Hih hanga cimawh Zomite a koi koi pana ngah hiam aw, antang aipipa tung hi ve aw. Ama ding hi lo. I kim i pam ah Zomi, Kawlmi zong mai ding, cimawh nek ding tak ding na het lote hiah om hi cih tua zong hong tangko nuam pah ing. Gim nei lo ding hi hang. Dawi nei, kau nei bangin ah i lungsim ah koih loin, i pumpi kidop nading ciang kidawmin, amau a ding thungetsakna, amau a ding hehpihna, donna, kepna, a kul bangbanga i sep ding pen tu laitaka Pasian hong kalh Khristian nuntakna hi ding hi ci hong gen nuam ing. A thumna ah, a gualzawh nading pen Khazih sihna pana thawhkik cianga a gualzawh nading, Jesu gualzopa Victor ahih nading pen denin i za a, a nunung pena a kizo ding gal in sihna hi ci hi. Pasian minthang hen. Tua hi. Sih ding. Kei ka mawhsak ing. Ka sih nop le si ning khat veivei i heh luatte kici khat hi. Misi muna khan khua ka gen zel pen nupi nu khat a lawmpa cidam lo, sum lei tawi, bawlbawl dam lo si a cih nang thei lo. A leiba sikte lah huaivai tung bang. Sih nang lo in ah awk lung mahmah ning ciang khuanawn lo a pai. Meidei vuavuau sa pai ci ve. A khuapihte uh sabeng a ciah tawh kituak. Pi nang koi a si? E, na pu hong nusiat khitte leiba sik huaivai tung bang a ken la ka neih sam tuan lo a, cimawh ing a, awklum mahmah ning a ci hi ngei ci. Aw, tua awklum ning nei le bang cia mei vakvak, mei vak keng se nei. E maw, ke na keleng si kha ding kai ve. Kilau veve i sihna. A si nuamte nangawn kilau hi. Tua pen, hiah, i Topa Jesu in a nunung penpen a a zawh a gal in ah sihna hi ci. Leitungah Pasian nasem tampi, sangmang tampi, amau gam nuam mahmah pana hong kuankhia, sih ding kihta lo a, Pasian na sep pen hih sihna a zo Khazih a neih man uh hi. A neih man uh hi. I zakzak ei kiang hong pai i khup sangmangpa bang zong hong pai petpet dingte a pawlpite in mangpha khakna pia. Tua takah nang nong gen nop peuhpeuh hong gen ding ci-a a sawlte, kei tun va pai ding hing, Pasian nasem dingin, no tang dingin. Cidam a i gam i lei, cidam a i pawlpi, a pawlpi pen uh Second Baptist Church, Germantown, tu dong a om a. I pawlpi cidam a kong tun kik leh Joseph Hubbard Khup a min, ka min hong khel un. Cidam in hong tung nawn lo ding hing. A kipia hing ci-in amah hong kuan hi. Tua ahih manin ama tungtawn a Pasian in ei lai neute lai hong pia, Pasian thu hong guan, hong hilh. i gamah Pasian nasemten a kipia taktakten sihna, sih ding thei hang pai ngiat uh hi. Ei zong bel a tawng zong hi khang mataw, hong pai ding leh lau veve ding hi. A tawm bek, tawm bek. Ahi hang a kipelh thei lo sihna, ni khat ni cianga nang le kei i tuah ding sihna hong zawhpihpa, hong zawhsakpa, a nunung penpena a gal, a gualzawh, gualzopa ihna pen sihna zo-in, han in dal zo nawn loin, sihna in tuam zo nawn loin a suakta, a nungta Pasian Tapa hi cih i phawk dingin ah ding. Tun hih thawhkikna, Easter thawhkikna i genteh, a thawhkikna gen pen nuam mahmah e. I mangngilh khak zel khat om hi. A diakdiakin a Zomi Khristian ten i mangngilh khat om hi. Tua pen bang hiam cihleh, hih Easter hong pian nadingin ah Good Friday sihna om masa hi cih. Sihna loin thawhkikna om lo hi cih i phawk dingin ah ding. Hih tawh kisai-in ah tuni-in ah i Zomite sungah phawk diak leng ka deih nam thum om a, ahih kei leh mi pawl thum in phawk diak leng ka deih a, a khatna pen bang hiam cihleh, pastorte, Pasian nasem, kua pawl, kua pawl si lo, Jesu Khazih thawhkikna sang Khristian Pasian nasemte. I nuntakna ah Good Friday, Topa Jesu sihna i bulphuh kha hiam? Ahih kei leh i gensiatna, i Topa Jesu, i tangko Topa Jesu pen Good Friday ni nga ni-a a si, singlamteh tunga khaina thuak Jesu gen lopi-in ah tua teng nelhcip nelhcip in Easter Jesu, gualzo Jesu bek a tangko kha hiam? I message, i Pasian thugenna ah, i nasepna ah, leadership style, i makaihna ah, i tangko ding le i pholhkhiat ding, i lahkhiat ding Khazih pen ni nga ni-a a si Jesu, singlamteh tunga kikhai Jesu, the crucified Christ. Tua pana i pat kei leh, Easter pana, Easter bek i gen leh, i makaihna, pastorte, sia siamahte, Zomi Pasian nasemte, i makaihna hong man lo ding hi. A nuam teng, thawhkikna, gualzawhna teng bek tangko a, hia thawhkikna piangsak, ni nga ni-a singlamteh tungah kikhai Jesu i mangngilh khak leh hoih lo ding hi. Hih mun panin ah online a ngai Pasian nasemte, Zomi, kua pawl, kua pawl ci lo, tu laitaka i thupi taka i gen pen, kuate gual zo a, kuaten bangzah na sem zo a, kuaten pawl hau a, leitung bup ah koici kipawl a cih, tuate vive in ah i ayong, i ngaihsutna khempeuh hong kai hi. Pasian nasem sia siamahte aw, Zomi Pasian nasemte aw, Pasian adinga i ot Jesu i lahkhiat pen singlamteh tunga si Jesu i bulphuh hiam? Gideon in ah gal a sim cianga, amah bel a 10,000 le 30,000 tawh a kuan a kuan a pai nuam, Pasian e, Gideon tam lua. A tawpna na thei uh 300. Tua 300-te le amau sanga galvan a hau zaw, galkap a siam zaw mite tawh a kisim ding sia no, tuate na pang unla, pengkul kong tum ciangah na mei uh sumitin awng ding hi uh teh. Bang ci ding? Pasian namsau le Gideon namsau. A sword for the Lord and for Gideon. Na vekun 300 awng ding hi uh teh. A ot, thumangin a ot uh leh a galte khempeuh amau amau kivatin ngam nawn loin lehtai mangin gal zo hi cih mu hiam? Zomi Pasian nasemte, tu laitaka i otpih in sihna pana thokik Jesu, gualzo Jesu bek a otpih hiam? Gualzo a pian nadingin ah singlamteh tungah a sihna, Good Friday, Jesu koici lahkhia theih ding hiam? I aw, i otkhawm ding. Zomi Pasian nasemte in ah, hi ding hi ei, Zomi thumte i kalsuan nang hi ei ci-in ah, Baptist-te ama munah, Baptist lote ama munah, RC-te ama munah, AG-te ama munah i otkhawm ding. Common voice, tang aw kisam ngiang hi. Bang hiam i otpih ding? What is our common voice? Tua lopi a i mun i gam tikah i om leh a nennen a om suak ding hi. Lungdam pek mah ing, Facebook ka simteh, World Baptist Leaders Alliance khat om e. Tua takah pen Zomite tuiphum teng bek pawlkhat suak ding hiang ci hanciam kei. Lungdam pek mah hi e, a hanciamna uh hih siaten pumkhat suah dia deihna uh. Bang hang hiam? Hia, 1995 lai-a Sia En No le Sia Khual kilem lohna hang hi a ci tawh. Aw, tua hi leh koici puah ding? A puah ding gen nawn loin i lungsim suzan sukham nin kipanphan hi ci om loin kua mawh hiam kua dik hiam hi den kei. Tua tawh Zomite kipumkhatsak zo lo ding hi. I lungsim Good Friday, Christ, the crucified Christ, singlamteh tunga kikhai Jesu i lungsim tawng a i nei a, i thugenna, i lahkhiatna i neih phot lo a, Zomite kuamah kilo kingai lom kei veng aw, a kipumkhat nuam lom kei veng aw. Ahi hang a tawp ding makaih zawh nang pen Jesu lungput, Jesu lungsim, Jesu lung nei hi cih tua. Tun tua pen Pasian nasemte maw, uai sau leng na nan ngai ngai mai unla. Pawlkhat in pan ngai ding hon sin. A nihna, i minamte tunga kong gen nop pen Zomi, Pasian hong bawl Zomi hi hang, man. Zomi it hi hang, man. Zomi in kilo nuam hi hang, man. Ahi hang kilo thei nai lo hi hang hi. Ka gen lai a zong at ngei, ka thugenna zong ka gen den kei pen bang hiam cih leh, Zomite in dongtuahna thum i nei a, tua i dongtuahna crisis lakah a masa pen hi a, identity crisis. I hihna tak kilo thei loin i Zomi tawh khuasuak zo loin kihensip hi hang hi. Tuipi gal khat a om, America a omte, Europe a omte, Australia a omte, a ko kici thei mah ung ci kha ding. A mawk no suahtakna gam, kumpi pil, kumpi siam, ei a te pil kei ka cih nai lo maw. Kum tampi tak a na khangsing khin ka mam naih ciang uh a, Ei gam mawk a pen tun Zomi state ci leu cin i nuang kizui ding hi. Nang hi koi pan nang a hiam? Thuak ngei kai cianga Zomi state om nai lo. Chin state, Chin state sunga om Zomite. Tua teng pen ki-it a, kilom khat a i om theih ding i deih hi a. Ahi zongin ah Zomi deih manin ah Zomi lote na na satgawp un, na na sunlum un, na bawlsiam cih midangte muhdahna tawh i Zomi khuasuahpih zo lo ding hang hi. Simkhan uh teh, Zomi a deih lote, Zomi a kilo nuam lote, Zomi a kici lote, i kici nuam ta zonga min Zomi a hong ciamteh nai lo ahih cianga tua ding i hanciam ding, i kipumkhat ding, i ki-it ding, i vaihawm khawm ding. Tu laitak liana i din pen bang hiam cihleh tribalism, i Zomi hihna pen biakna nei kha hi hang hi. Pasian a nei kha hi hang hi. Tribalism. Zomi i hih manin, Zomi deih manin, Zomi lote i muhdah, i langbawl leh i ma hong bing ding. Tua ahih manin tuipi gal khata om Zomi a it makai, biakna makai zong hi ding, leitung makai zong hi ding, makaite aw, hong pilvang un. Nampi lungsim, Greek mite in nam thum nei a, khatna pen idiot, hai cihna hi lo maw? Lungsim ama dinga beka a khuat, ama ding beka a minam zong a phawk lo, tua ei tuate ut lo hi hang. Tribe, tribal, Zomi, Zomi hi hang. Tua ahih nangin ah ei kia phut zom lo, Pasian in lam hong lak ding, hong phutpih ding, thupha hong pia ding, i minam sungah khangsawnte tungah tua thupha a lamen hi. Tua ahih manin tribe, i Zomi tribe pen tribalism suah kei dih ni, biakna suah kha kei ni, i minam pen Pasian sa kha kei ni. Tuni-a thokik Jesu in ah hong gualzawhpih ding hi. Amah muang zaw dih ni. Tribalism in hong toisak semin a tawpna ei sung le ei sung nangawn hong kibuaisak ding hi. Midangte it ding, Zomi a kici nuam lote zong it ding, tua itna i lungsim zai, zai in ah, aw hihte mi picing, mi namcing uh hi ci-a hong zahtaksak, hong itsakte i Zomi kipan ding ahi. A nihna. A thumna, tuni thawhkik ni in ah kua tungah huhna ahih kei leh ngaihsutna pia nuam ka hiam cih leh i naingan yi tamate tungah. Zomi hi hang ei ci ZCD kum 5 na hih theih zo na hanciam uh teh i minam a ding bang ciang nong tunpih uh hiam? I minam Pasian tawh kopin nong sang khai, nong lamto takpi uh hiam? Tua bek hi lo in ah pilna nei khangnote, ken i pawlpi ah zong, i minam sungah zong khangnote ka dotte nang bang na hiam? Na sin, na meya, na field bang hiam? Law maw, tamai maw, ahih kei leh IR maw? Tampi Pasian in hong pia hi. Khangnote aw, hih mun panin hong hanthawn ing. Tukum Pasian thupha hong pia ding a, i pulnatnate hong dam ding a, kiteel hun ciangin ah minamte a ding a a nuntakna a pia nuam Zomi nung makai tampi lamen hi ngei. Kithawi dih un. I minam in ah thu hong ngetsak nuam hi ung. Na nungah hong tawsawn ka hih theih bangun no lamah pang nuam hi ung. I gam i lei a dingin ah na hong sem dih un, hong kipia dih un cih zong hong thapia nuam lai ing. Bang hang hiam cih leh gam le lei a ding a sem naingan yi tamaten zetna nam li nei hi. Nam li naingan yi tamate puk theihna, tuk theihna nam li. A masa penpen bang hiam cih leh P, power, vak, thuneihna, power. Minam khat a ding nuntakna power kisam mah ve aw. Pasian in zong pia ding hi ve aw. Ahi hang na power nang a ding bekin na zang kha hiam? A nihna P pen prestige, min le za. Min le za kisam i minam a ding, ahi hang nang a ding bekin, na beh na phung a dingin, no bawng a ding bekin na zang kha uh hiam? A thumna, popularity, P thumna. Midangte laka minthanna, cawciam huh kisam mah ei, naingan yi tamate a ding. Ahi hang nang a ding bekin na zang kha hiam? Na minam a dingin na zang kha hiam cih tua. Tampi tuni ciang dong i makaite tha i ngah vet lohna. Hong kipat cil un ah, a hoih ding i minam hong it lulu in ah, a tawpna bang mah kei ci-a i hawmthawh kikna pen amau a ding beka popularity zang kha uh ahih ciang. A lina P pen property, neih le lam. Neih le lam kisam e. Makai khat in ah zawng luakluakin zinghuan nitak huan ding nei kei leh haksa ding. Ahi hang Pasian tua ding hong koih lo. Tua ding a sena gam a ding na sep uh leh i mipihte a ipipa tun dinga kiging sam hi. Hong sem phot dih un, a nitna hong khan dih un, gam mite a ding, i minamte a ding hong thuak dih un. I minamte hai nawn lo hi. Tua beisa kum 5 sungah i makaite in bangteng sem, kuan bang sem cih i mite in tel sitset uh hi. Nidang bang nawn lo hi. P nam li, zetna nam li. Tua pen i naingan yi tamate le naingan yi tama hi lai ding khangnote, khangthakte ka vaikhak nop hi a. A lai zang hi Jesu thawhkikna le tua naingan yi kisai kei ci e i cih hang i minam sunga thuleng maw? Jesu thawhkikna leng in Jesu singlamteh puakna leng lo hi. Jesu singlamteh puakna kigen lo hi. Singlamteh a pan phadih ni, Good Friday, Jesu lamsang dih ni, tua hi leh Easter thawhkikna zong hong kilamsang ding hi ci. Pasian nasemte, tua ciangin ah naingan yi tamate, khangnote, i minam khat veivei ngaihsun le cin no zong tua ci khansa ing aw, mial ngaungau hi. A tua kum 5 i lamet mahmah hi a, bangteng sem mawk uh a cih i tal zutzut ding a om hi. Tulaitak makaite zong hong kipuahpha un. I minam hong huai un, hong dinpih un. Singlamteh pua Jesu hong kilangsak dih un ci. Le Topa Jesu thawhkikna pen denai gen i gam sungah, i minam sungah sihna zo a, a iang a lian mahmah a thawhkikna khat om lai hi. Tua pen bang hiam cihleh, laphuak siam Eglin ah la na phuak a, i Tedim labu sungah zong om e. A sa ngei lo i te, i mi i tawm tawh sak dingin ngaihsun keng in. Tua bang hiam cih leh, He lives, He lives, salvation to impart. If you ask me, how do I know? He lives within my heart. Nungta e, nungta e, ka Topa. Lam ka paina hong paipih in lam tawntungah nungta hi, hing hi. Bangci theihna hiam nong cih leh, ka lung sungah hing hi. He lives within my heart. Tua hi a thupi. Tuni-in ah biakinn ah kikhawm a, online in ngai a, koi lai gam, koi lai gam pan ahi zong, tua a thokik Jesu pen nang le kei lungsim sungah a nuntak kei leh khiatna nei lo ding hi. Topa, tuni-in nang ka lungsim sungah hong nungta in, ka nuntakna hong uk in ci-in amah i nuntaksak leh, i lungsim sungah nungta ding a, i sep lah, i bawl lah, i ngap loh, i lelh, i vai khempeuh tavuan hong laksak in ah, a thokik Jesu tawh nungta ding hi hang cih phawk dingin deih ing. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.